poser, d'accord? Younes, essaie d'expliquer donc étape par étape, d'accord? D'accord, monsieur. باش يفهموا باش يقدروا يتبعوا معاك parce qu'il y a des groupes 203 204 qui vont faire le TP donc les prochaines séances. Donc 201 202 c'est bon, mais 3 et 4 il faut leur expliquer donc qu'est-ce que vous allez faire. D'accord, monsieur. Voilà. Premièrement, on va créer une nouvelle machine Linux, deux machines, وحدة serveur وحدة أخرى Linux. Donc نديرو new virtual machine. ناخدو الماشين الأولى نشوفو الشمال ديالها فين كاين. Après next. ونعطيو النيم الماشين اللي غناخدو. الأولى نقدروا نسميوها server. اليوزر نيم نديرو في server net. ابخي نعطيو واحد الباسورد نقدروا نديرو سيرفر واحد. نيكست نسميوها سيرفر واحد. نيكست نعطيوها واحد 30 جيجا. نيكست اللي عنده سباس في بيسي يقدر يعطيها 60 جيجا باش يخدم مرتاح. انا حيت ديجا عندي ماشين سيرفر وديجا عندي لينكس ديجا خدمت عليهم السيونس اللي قبل، يعني هذه ندير نخدموا بها هذا النهار ومن بعد نسيبريميها. داكشي علاش عطيتها 30 جيجا. باور فينيش. كنتسناو الماشين الاولى حتى كتانستالا. نقدروا اللي عنده شي بيسي اللي يقدر يانستالي دو ماشين و ميم طون يقدر يانستالي الماشين الثانيه اللي غتكون كليونت. انا ديجا عندي غنخدم بهذه حيت الماشين ما نخدموهاش في بزاف د الحوايج من غير اننا نخدموا دي اتش سي بي، يعني غادي يعني غير هذه واخا خدمت عليها ديجا مع فاش كنا بريزونسيال. Donc, Younes, pour ne pas perdre du temps sur l'installation, d'accord? Vous installez, comme je vous installez une seule machine, parce que je chauffe la procédure de l'installation, d'accord? Et si vous avez une deuxième machine déjà installée, vous allez l'utiliser en tant que client, d'accord? Oui, pour monsieur. DHCP, pour le NFS. C'est bon? D'accord, monsieur. Pour ne pas perdre du temps sur l'installation, surtout pour la deuxième machine. D'accord. نكبروا l'écran. هنايا تقدروا تموديفيو لا دات، نقدروا نديرو هنايا ماشي ضروري لا دات. الكيبورد سي ميو تخليوها لونغلي اللي ديجا مولف كلافي اونغلي خليها اونغلي، اللي دارها فرونسي رد البال مع الكود اللي كديرو اللي عنده لي نيميرو اللي كاينين فوق كلافي، يعني ماشي اللي كيكونوا في بافي نيميريك 1 2 3 و4 راه ما كيخدموش مع الكلوك الى اكتيفيتي الماجيسكيل. خاصك ديما تخدم بشيفت، يعني ديما تبقى مهولدي شيفت وتورك على 1 2 3. يعني بزاف الناس كيكتبوا لهم كود غلط فاش كيانستاليو الماشين، هذا هو المشكل. ورك على شيفت وعاد باش تكتب الارقام 1 2 3. المهم انا غادي نخليها اونغلي حيت ديجا كنخدم بها اونغلي. سي بور لونغلي في وسط السيستيم، لونغ في وسط السيستيم تقدروا ديروها فرونسي، تقدروا تخليوها اونغلي. بالنسبه هنا لانستالاسيون، هنا لانستالاسيون ديال منين غياخذوا هذا تخليو كما هو حيت ديجا لونسيناه. السوفتوير في السوفتوير الا خليتي هكا ما درتي والو غادي يعطيكم مود لين دو كوموند، يعني سي ام تي. ولكن حنا بغيناهم بجوج، بغينا انترفاس جرافيك ونخدموا السي ام تي، يعني غتكوشيو غنوم ديسكتوب. هنا كاينين دي زابليكاسيون تقدروا تانستاليهم الا بغيتو بحال الاوفيس، بحال الشكل تاع الوورد. هو ماشي وورد، هو خاص بلينكس. كاينين بزاف. المهم انا ما غنانستالي حتى شي حاجه، غنخليه غير غنوم باش يعطينا
الديسكتوب باش يعطينا البيرو يعطينا انترفاس جرافيك. من بعد هنا كاينه لانستالاسيون سيستيم باش تختاروا الديسك دور. ديجا عطينا 30 جيجا، تقدروا تزيدوا واحد اخر الا بغيتو من هنا، سينو غادي تزيدوها من سيتينغز. راكم عارفين غنوصلوا ليها فاش غنبغيو نديروا الجيستيون ديال لي ديسك. bon. Oui, Younes, pour le disque, Oui. d'accord, au début, tu le laisses standard, d'accord? Par défaut. Oui. Il vaut mieux de laisser par défaut pour ne pas rencontrer un problème, d'accord? Oui. Les par défaut. J'ai l'étape précédente. ندير accepter l'échange. Accepte, oui. D'accord. Cancel. La deuxième, à gauche. Cancel. Est-ce que tu as fait le partition? D'accord. Ici, au niveau du disque, tu laisses standard, d'accord? On ne change rien. Par défaut. Au début, donc on ne change rien. D'accord? ما دابا استاذ غنلونسيو l'installation direct. Donc, puisqu'il n'y a pas, essayez de voir s'il vous plaît, il n'y a pas un triangle jaune. Vous vérifiez s'il n'y a pas un triangle jaune. Dans ce cas, vous avez terminé toutes les conditions. D'accord? Vous faites très attention, comme il a dit Younes, vous faites très attention avec les softwares, la sélection des softwares, des logiciels. Vous devez sélectionner GNOME Desktop. Si vous laissez par défaut, il va vous installer le Core, sans mode graphique. D'accord? Pour les disques durs, ne mettez rien au niveau des disques. Vous acceptez par défaut. D'accord? Le partitionnement par défaut. Vas-y, continuez. Je vous laisse travailler. D'accord. Maintenant نقدروا نديروا انستالاسيون حيت نكونوا سالينا كلشي. هنايا غيبدا الانستالاسيون ديال السيستيم. او ميم طون نقدروا نكريو اليوزر. يعني هنايا غادي نكريو اليوزر باش نبداو ندخلوا، غنسميوه سيرفر. كل واحد يقدر يدير السميه اللي بغا. ميك ديس يوزر ادمينستراتور ونعطيوه باسورد. نعاودو الباسورد هنا. انتظام سجل بي كريتيد. طلعت لك هادي يعني راه ديجا كريتي صافي، وغادي نتسناو تتسالى الانستالاسيون. Une petite remarque, s'il vous plaît, pour Raja Younes. Ici, pour la création, user creation, d'accord, création de compte utilisateur. Donc, puisque vous avez root, le compte root, cet utilisateur ne doit pas être administrateur. D'accord? Donc, vous savez pourquoi? Parce que en tant qu'administrateur, je dois avoir deux comptes. Un compte utilisateur simple pour la navigation sur Internet, etc., et le compte root pour les tâches d'administration. Donc maintenant, lorsque tu as activé l'option Make as administrateur, d'accord? C'est-à-dire que maintenant, vous avez deux administrateurs. Donc, très bien. C'est bon? Donc, un compte simple, une secrétaire, un comptable, etc. Lorsque vous aurez utilisé votre machine normale, vous allez utiliser ce compte-là. Si vous voulez faire des tâches administratives, dans ce cas, vous avez la commande SU, le sudo. D'accord? Dans ce cas, vous aurez utilisé le compte root. C'est bon? Est-ce que vous avez compris tout le monde? Est-ce que vous avez compris? Oui. D'accord. Vas-y, continue.
مسيو اللي سمعت واحد الغومارك وي مراد. بالنسبه بالنسبه كنشوف الدراري كيبقاو يعاودوا في الانستالاسيون يعاودوا فيها، علاش ما نديرو سناب شوت؟ نديرو سناب شوت و اون فوا كملت لينا الانستالاسيون نديرو واحد سناب شوت ونخليوها كنخدموا في الماشين، ولا بغينا نردوها ازيرو راه كنديرو سناب شوت ديالنا. دونك واش كلوناج ولا سناب شوت؟ Tu parles de snapshot avec le clonage? J'ai pas compris. Donc, c'est-à-dire, j'ai pas compris. Quel est le problème? نديرو سناب شوت مسيو. Oui, Mourad. Expliquez qu'est-ce que vous voulez faire. l'installation ديال الماشين ديالنا كو سو سوا سيرفور ولا الكليون، Oui. نخليو واحد النسخه نخليوها في الفي ام وير، نديرو واحد تشيك سناب شوت ديالنا نخليوها. وي. خدموا تي بيات ولا بغينا نروميتر ا زيرو نرجعوا للسناب شوت اللي حنا Cette phrase, donc cette remarque, j'ai déjà dit de la remarque avec Windows Server. D'accord? Qu'est-ce que j'ai dit? Lorsque vous terminez l'installation d'un système, d'accord, vous créez un snapshot. Vous allez faire des TP, d'accord? Vous allez faire des TP. Lorsqu'il y a un problème, d'accord, vous allez retourner au snapshot. La tâche de la snapshot doit être une opération automatique. Chaque fois que vous installez une machine, vous créez le snapshot d'elle. مزيانة la remarque, Morad. Donc chaque fois. Donc par exemple, on a le TP1, d'accord? Mzien. Margé, on va faire le TP2. Qu'est-ce que vous allez faire? Comme il a dit Morad, vous allez retourner au snapshot, vous aurez une machine vierge et vous allez commencer votre TP. Le début, pourquoi j'ai insisté sur l'installation? D'accord? Puisqu'il y a des personnes qui ne savent pas comment installer l'Unix. D'accord? Mais après, vous pouvez utiliser de la méthode. Lorsque vous installez une machine ou deux machines, vous créez leur snapshot. C'est bon? Qu'est plus que ça? Au lieu d'installer une deuxième machine, alors on peut faire le clonage. D'accord? On peut faire le clonage d'une machine. Mais donc le début, on va faire de l'installation. C'est bon? Est-ce que j'étais clair? Oui, c'est bon. Morad, انت اللي جاوبتيني، انت موليدة، انت اللي جاوبتيني وي. لي زوطخ. كان وقع لي واحد المشكل ديال لادريس ماك. وي، فاش كلوناج؟ لو كلوناج؟ وقع واحد المشكل ديال لادريس ماك، ما عرفتش شنو هي السوليسيون ديالو، ولكن احسن. Donc, pour éviter les problèmes, d'accord, surtout au niveau de Linux, au début, vous installez deux machines, la machine Lula serveur, une machine cliente, d'accord. Après, juste après l'installation, vous créez des snapshots et vous continuez à travailler, d'accord. Si vous rencontrez un problème, vous allez initialiser la machine. Sinon, si on va passer un deuxième exercice, vous allez utiliser les mêmes machines, d'accord, vous allez utiliser le snapshot. C'est tout. C'est bon? Vas-y, continuez. Juste pour Younes, il ne va pas installer la machine cliente, d'accord, pour gagner du temps. Donc, il va installer juste la machine serveur pour que tout le monde sache comment installer une machine Linux, d'accord. La machine cliente, il va utiliser une autre machine, d'accord, qui est déjà installée. Donc, s'il vous plaît, si vous avez des questions, essayez de poser les questions. Vous travaillez ensemble, d'accord? Vous allez travailler ensemble d'abord.
Si vous avez des questions, essayez de les poser. يونس وي مسيو فين وصلتي؟ شك ديتي لادريساج؟ نو مسيو عاودت درت ريستارت لهاد الكارتريز وتلقات ديجا كانت مكريه كانت ديجا دي اتش سي بي كانت خدامه مع الماشين سيرفور الاولى اللي خدمنا بريزونسيل دونك s'il te plaît خدم معاهم étape par étape, d'accord, question par question, d'accord. Donc s'il vous plaît, si vous avez des questions, vous pouvez les poser, il n'y a aucun problème. Donc s'il y a quelque chose, vous pouvez m'envoyer un message. Donc انا نخليكم خدامين. Vous m'envoyez un message sur Teams s'il y a un problème ou la chose. C'est bon? Je ne sais pas comment lever. Tu connais. Il est sorti? Oui, il est sorti. Il va durer? Oui, je crois qu'il va durer. Oui, Boubacar, je suis toujours là. Toi, je pense que tu vas virer. Toi, tu sauras sortir, non? Tu veux quitter ou quoi? Boubacar, tu m'entends? Alors là... Boubacar, tu es là? Daoud. Oui, monsieur. Ah, vous voulez virer ou quoi? Vous voulez partir? Non, non, monsieur. Si vous voulez partir, vous pouvez, vous êtes autorisé. Il n'y a pas de problème. Non, non.
مسيو ما يمكنش نحيدوا الروتاج من هاد الماشين Oui. بغيت نريستي الروتاج تلقاش ديجا كاين. Donc, la dernière adresse? Ah. Oui. Donc, tu vas refaire. Attends, c'est quelle adresse? ENS33? Il n'y a Oui. pas de problème. Donc, tu vas oublier le routage, d'accord? Mais lorsque tu travailles sur l'adressage, tu vas mettre une nouvelle adresse, d'accord? Oui. Tu travailles normalement. Tu vas oublier le routage, d'accord? Il n'y a pas de problème. Ah, C'est bon. d'accord. Ouais. Donc, il est toujours. D'accord. Prend du temps. Donc, est-ce que tu peux arrêter la deuxième machine? D'accord, juste pour gagner un peu la mémoire, pour accélérer un petit peu le. Oui. Au moins, d'accord, pour terminer l'installation d'abord. Tu l'arrêtes. دابا انستالات لنا لا ماشين، كملات الانستالاسيون ديالها. باش ندخلوا للتيرمينال كلشي غيجي ابليكاسيون. نورمالمون تلقاو فافوريت، اللي ما لقاهاش غادي يجي سيستيم تولز، ها هي وتلقاها هنايا. تقدر تجليسها ديريكت لي بيرو وتحلها. باش ندخلوا للكونفيغوراسيون تاع السوبر يوزر ولا لادمينستراتور كنكتبوا اس اي. اس اي كتعني السوبر يوزر هو لادمينستراتور. كنونطري كنديروا لو مود باس. المود باس اللي درنا في الاول، اللي درنا فيه سيرفر واحد. دابا كتولي عندنا هاد الهاشتاغ. هاد الهاشتاغ كتعني السوبر يوزر، وهذه كتعني كتعني يوتيليزاتور ستاندار.
دابا نكونوا دخلنا سوبر يوزر ندخلوا نشوفوا لي كيسيون اللي عندنا. السؤال الاول قال انستالي دو ماشين انستاليناهم شونجي لو نون ديال البروميير ماشين للسيرفر والدوزيام ماشين للكليون. قبل ما نشونجي لو نون كنفيريفيو لو نون كنفيريفيو بلا كوموند هوست نيم بحال في سميتو ماشي خاصنا ديزاكتيفيو هادي هوست نيم بحال في ليني في سميتو في سميتو هذاك في باكيت ريسر فاش كنكونوا كنكونفيغوريو في شي روتور ولا شي سويتش. هوست نيم كتعطينا السميه اللي هذه نورمالمون هي السميه كتكون بار ديفو. باش نبدلوها غنكتبوا هوست نيم وهذا غنسميوه سيرفر اونطري ونعاودو نفيريفيو بوست نيم هي ولات سميتو سيرفر. نفس الخدمه غنمشيو نعاودوها في لا ماشين كليون باش نديماريها. انا ديجا مبدل لها السميه ديجا درت لها بلما ديمار انا ديجا بدلت لها السميه. دونك السؤال الاول جاوبنا عليه شونجي لو نون جاوبنا عليه. ادريسي لي دو ماشين سولون ادريس السويفون. السيرفر غنعطيوه هاد لي زادريس والكليون غنعطيوه هاد لي زادريس. نعطيو هاد الكونفيغوراسيون. غنبداو بالسيرفر هو الاول نعطيو هاد الكونفيغوراسيون. باش ندخلوا الفيشي نتاع الكونفيغوراسيون كندخلوا بواحد لا كوموند اللي هي vim /etc/sysconfig/networkscript network-script/efcfg. وهنا كتضربطها بجوج خطرات باش تشوف لي كارت ريزو اللي عندك. كاين نورمالمون كتكون باغ ديفو ان اس 33 يعني غنخدموا بان اس 33. يقدر يطرى لشي واحد فيكم شي بروبليم فاش يطلعوا ليه ثلاثه بحال اللي كان واقع لي انا حيت كانت الماشين فيرتوال في ام وير كانت كتعطيني واحد الكارت ريزو حتى هي. وفاش كنت كندير دي اش سي بي كانت الماشين كليونت كتاخذ الدي اش سي بي من عند الفي ام وير ما كتبغيش تاخذو ليا من عند السيرفر حتى من بعد هذا باش ديزاكتيفيتها من البارامتر. المهم كنديروا هاد لا كوموند بحال هكا اونطري كيتحل لنا الفيشي. المهم فاش كيتحل لنا الفيشي ديجا الاستاذ فاش كان كيشرح لنا الدرس راه عطانا الحوايج اللي تري امبورطون في هادشي كامل. المهم كاين شي حوايج انا اللي غنخليهم كما هما. هذه صانج باش تخدم كدير انسيغ ولا كتورك على اي كدير انسيغ باش يعطيوك تكتب يعني خاصنا لتحت تكون مكتوبه انسيغسيون انسيغ. ملي كتكون مكتوبه انسيغ يعني راه عندك لوتوريزاسيون باش تكتب. دونك من بين الحوايج اللي غادي نديرو هنايا هاد الوان بوت خاصها تكون يس. هادي ديفايس نيم دونك غنمشيو نكريو شي نديرو هنا اونطري ونمشيو نكريو البوت بروتو. البوت بروتو شنو هو اللي تنعطيوه واش هادشي اللي بغينا واش يكون ستاتيك ولا دي اش سي بي ولا نون يعني حتى شي حاجه. حنا هنا في هاد الحاله غنعطيو ستاتيك اونطري غناجوتيو شي لادريس اي بي ادريس فاش تكون كتاجوتيو لي زادريس هاد اللعيبات خاصهم يكونوا ماجيسكول اي بي ادريس وغنعطيو لادريس. نشوفوا شنو هي لادريس اللي قالنا الاستاذ. غنعطيو 192 168 1 2/24 يعني غادي نجيو هنا غادي نعطيو 192 168 1 2 وغادي نديرو الماسك ونديرو 255 255 255 0. الباسريل غنعطيو 1 الباسريل هو الجيت واي. كريو الجيت واي. N'oubliez pas le DNS, on a corrigé le DNS 1. D'accord? Dans la deuxième machine, l'adresse DNS, on a changé l'adresse DNS. Je pense que c'était 1.2, non? Oui, monsieur, 1.2. Tu le corriges avant d'oublier. Non, tu laisses 127. D'accord? Pour DNS 1, pour le serveur, ça reste 127. Je parle du deuxième, du client. Donc DNS 1, c'est 1.2.
D'accord? Parce que vous aurez besoin de ça au niveau de l'Unix, au niveau de DHCP après. مسيو كيفاش غنأكتيفي الموديفيكاسيون في الوورد خاصنا نكيتيو ونعاود نحلو. يونس وي الماسك غير اون سول اس ماشي بدوز اس. واخا اسمح لي هنا غادي نديرو دو، هنا غنبدلها ل 2 هنا 10 ستاتيك. وقيلا هادي تاهي كنتبدلها، هادي 0 هادي 0/24 صافي. فين هو ماسك؟ ماسك افيك اون سول اس. نورمالمون نيت ماسك ماشي ماسك، نيت ماسك. وغادي نديرو دي ان اس واحد، دي ان اس واحد في ماشين هو اللي هو 127.0.0.1. والدي ان اس جوج 8.8.8.8. داكوغ دابا نكونو سالينا الماشين الاولى، نكونو سالينا الادريساج ديالها، نفيريفيو داكشي واش هو هذاك 127.1.1.888 الباسريل 1.1 والجيت واي هو هذاك جيت واي. داكوغ دابا نورمالمون وطينا على اي في الاول ولا وطينا على انسير باش يعطونا الموديفيكاسيون. دابا نوطيو على ايشاب باش نخرجوا من الانسير. يعني فاش كتوطى على ايشاب كتحيد هاد انسير من التحت، يعني هاي انسير فاش كتوطى على ايشاب اوتوماتيكمون تتحيد. من بعد كدير دو بوين دبليو كي والرايت كيت باش كي اونغيستري وكي كيتي. فاش كنديروا هاد الكونفيغوراسيون كنكتبوا سيرفيس نيتورك ريستارت باش يريستارتي لنا السيرفيس نتاع نيتورك. كتطلع لك اوكي دونك راه تريستارا. نفس هاد الخدمه غنمشيو نعاودو نديروها في لينكس. نسعين 3 1 1 292 1 2. سوبر يوزر هوست نيم غنبدلو لها حتى هي السميه كليونت هوست نيم ديجا هي هاديك في /etc/ NS33. ديجا عطيناه لادريس نتاعو 1.3. بغيتو نعاودو نشوفو نفيريفيو داكشي 1.3/24 1.1 والدي ان اس 1.1.2. الدي ان اس ديجا عطيناه 1.2. ديجا الجيت واي 1.1 حيت هادشي ديجا كونفيغوريتو قبل. نت ماسك /24 ولي بي ادريس 1.3. دونك داكشي كامل هو هذاك. غادي نديرو ايشاب نديرو كونترول زد حيت اصلا ما درنا والو. ندوز دابا السؤال الاخر اللي من وراه. فيريفي سي لو غوتاج اي اكتيفي. كيفاش كنفيريفيو لو غوتاج واش اكتيف؟ غنفيريفيو في لي دو ماشين كليون و ماشين سيرفر.
غادي نفيريفيو في لا ماشين كليون. كاينه الكوموند ديجا عطانا الاستاذ باش كتفيريفي كدير كات تيري بروك تيري سيستم تيري نيتورك نت تيري اي بي فيرسيون 4. وهنا ما كديرش تيري، الا درتي تيري ما تعطيكش الكوموند، كدير الاخر نسيت على سميتها، المهم هذه كتكون لتحت وكدير فورورد. لا نسيت واحد اللعيبه هنا سلاش اي بي تيري فورورد. هذه هي الكوموند كدير اونطري. دابا فاش كدير اونطري تعطيك هنايا واحد النيميرو بينير، يا اما كيكون زيرو يا اما كيكون واحد. الا عطاك واحد يعني راه اكتيفي، يعني الروتاج اكتيفي، الا عطاك زيرو راه ديزاكتيفي. هنايا قال لك فيريفي سي لو روتاج اي اكتيفي. حنا في الماشين كليون لقينا اكتيفي حيت عطانا واحد، يعني دونك راه اكتيفي. غنعاودو نفس لا كوموند في الماشين سيرفر كات سلاش جو بونس غنلقاوه ديزاكتيفي، غنلقاوه زيرو حيت يلاه كرينا الماشين الاخرى راه ديجا اكتيفيتو في هذيك الساعه. سلاش نت سلاش اي بي فيرسيون 4 سلاش اي بي تيري هادي اوتوماتيك معطينا زيرو دونك راه ديزاكتيفي. هذا هو السؤال. السؤال الرابعه قال لك فيريفي. حنا فيريفينا في دو ماشين اكتيفي لو روتاج. نورمالمون ديك الكليون لقينا اكتيفي في السيرفر لقينا ديزاكتيفي دونك خاصنا اكتيفي. شنو هي لا كوموند باش كان اكتيفي؟ غنعاودو غنرجعو نفس هاد الكوموند هادي وغادي نمسحو كات. نورمالمون كتعاود تكتبها كامله. كنديرو ايكو اسباس واحد وكنديرو كنعطيو هاد لا كوموند كنديرو ايكو بحال كنقولوا ليه هاد الشومان اللي كيعطينا واش اكتيفي ولا ديزاكتيفي. غنبدلوا ليه النيميرو دو بينير ديالو من 0 ل 1. اوتوماتيكمون السيستم فاش غيشوفوا واحد غيعرفوا بلي راه ولا اكتيف. دابا غنعاودو نفيريفيو بكات وغنلقاو ولا واحد، دونك بجوج بهم اكتيف سواء في ماشين سيرفر سواء في ماشين كليون. افيشي لو طابل دو روتاج. باش كنافيشيو لو طابل دو روتاج كنديرو روت موان ان كيعطينا الطابل دو روتاج. عندنا هنا في لو ان اس 33 عندنا واحد الجيت واي. المهم هذا هو الطابل دو روتاج اللي عندنا. ميم حتى هنايا غنديرو روت موان ان. ديال لا كوموند باش كنافيشيو الطابل دو روتاج روت موان ان. اجوتي ان روت ستاتيك فيغ 10 10 10 اون باسون باغ لو بي سي كليون. هنايا كيفاش غادي نديرو بلاتي باش تحاولوا تفهموا كيفاش غنديروا ليها. غنديروا بانت غناخذوا عندنا هنايا السيرفر اللي هو هذا، وعندنا هنا الكليون. لادريس ديال هذا السيرفر اللي عندنا هي 192.168.1.2.2. وعندنا في هذا السيرفر 192.168.1.3. هادو هما لي زادريس اللي عطينا للكليون واللي عطينا للسيرفر. دابا شنو بغينا نديرو؟ هادو بغينا نردوهم اون لي مع بعضياتهم، يعني نكونيكتيو هاد السيرفر لهاد البيسي لهاد الكليون. وعندنا هنايا واحد نديرو لها بحال هكا. عندنا هنا واحد لادريس اللي هي 10.10.10.0/24.
/24. دابا هو شنو قال لنا في السؤال؟ قال لك اجوتي ان روت ستاتيك، يعني اجوتي واحد الروت ستاتيك فيغ هاد لادريس هادي اللي هي اللي اون باسون باغ لو بي سي كليون، يعني ندوزو من البي سي كليون. يعني هاد لادريس كاينه نورمالمون يقدر شي واحد يكري شي انترفاس مع البي سي كليون اخرى اللي تكون لي مع هاد لادريس. هاد العمليه حتى هي خدامه. سينو غادي نعطيو غير لادريس وغنديرو هذا هو البروميير سو ولا الانترفاس، بروميير انترفاس اللي غيدخل لها. يعني فاش غتخرج لادريس من السيرفر غتدخل لهاد البي سي لهاد الكليون، من بعد غتمشي لهاد لادريس. دونك هكا ديال الاستراتيجيه باش غنخدمو. غنمشيو كيفاش غنديرو ليها؟ غنمشيو بدا البي سي، غنمشيو للسيرفر وغادي ناجوتيو لادريس ستاتيك. كنديرو روت اد وكنعطيو لادريس اللي بغينا نمشيو ليها 10.10.10.0.0 وكنديرو الماسك ديالها. بحال بغينا نخدمو اي بي فيرسيون 6 في سيسكو، كنعطيوه ديريكت 24 بلا ما كنكتبو 255 205. كنعطيو ديريكت 24/24 وكنديرو جي دبليو، يعني هو الجيت واي. شنو هي الجيت واي؟ هي بحال قلتي هو الباسريل، بحال فاش كتعطيه الروتور. هنا نعطيو البيسي حيت غيدخل للبيسي، غيدخل للكليون. غتعطي لادريس نتاع الكليون 168.1.3 واقيلا. كليون عنده 3.3 وغادي دير ديف ان اس 33. هذا ان اس 33 هي الانترفاس دو سورتي. ان اس 33 هي الانترفاس دو سورتي اللي غادي يخرج منها. يعني غادي يمشي، بغى يمشي لهذا الريزو، الجيت واي غيدخل لهذا الريزو وغادي يخرج هو من هذا الانترفاس. يعني غيخرج من هذا الانترفاس وغيمشي لهذا الريزو. يونس وي نسيتي واحد تيرينيت، روت تيرينيت. وي بصح تيري نيت. دونك هذه هي الكوموند باش تنخدمو. كنديرو اونطري. دابا غادي نعاودو نفيريفيو بروت موان ان. فاش غنفيريفيو غنلقاو واحد الروت زد. نقدروا نبينغيو على ديك لادريس، نبينغيو على لادريس نتاع الريزو 192.168.1.3. غنلقاو البينغ باللي راه دايز. هما لي باكيت اي سي ام بي كيدوزو. نديرو كونترول سي باش نحبسو. نمشيو للكليون نديرو بينغ 192.168.1.2 تا هو تيبينغ على السيرفر. نديرو كونترول سي. دونك دابا نكونو جاوبنا على السؤال 7. غادي نمشيو للسؤال 8. اغيتي لو بارفو الواير فاير الفايرويل. باش غنديزاكتيفيو الفايرويل غادي نديرو سيرفيس سيستم سي تي ال ستوب فايرويل بوين سيرفيس. المهم تخدم بطابيلاسيون، يقدر تكون هذه هي الكوموند نكون غلطت في شي حاجه. سيستم سي تي ال هنا تكتب فايرويل غيخرج لك نورمالمون كيكملوا ب نون ستوب فايرويل بوين سيرفيس. هذه هي الكوموند سيستم سي تي ال ستوب فايرويل بوين سيرفيس. اونطري. دابا غنكونو ديزاكتيفينا البارفو. ميم كوموند غنعاودوها حتى في البيسي حتى في الكليونت. سيستم سي تي ال ستوب firewall point service entrée. Le 9e question, monter le lecteur DVD sur le point de montage suivant MNT/LDVD. دونك هاد الخدمه هادي باش نديروها قبل ما نديروها خاصنا نمونطيو واحد الليكتور بعدا نتاع الدي في دي. حنا دابا في الماشين كليون تنمشيو للماشين سيرفر. هاد السؤال هذا كنجاوبوا عليه في الماشين سيرفر حيت هي اللي غادي تعطينا. حيت نورمالمون حنا شنو بغينا الليكتور دي في دي؟ بغينا بوغ دي اش سي بي، بوغ لانستالاسيون ديال الباكيج دي اش سي بي، بوغ لانستالاسيون ديال الباكيج دي اش سي بي. والانستالاسيون ديال الباكيج دي اش سي بي غادي تكون في السيرفر، يعني المونتاج غادي يكون في السيرفر. غنمشيو للسيرفر، كنجيو للسيتينغز ديال الفانتر اللي عندنا فين حاليا السيرفر.
كنأجوتيو كنديرو اد كنأجوتيو واحد السي دي كنجيو هنا ايزو كنختارو فين كاين الايزو ما عرفتش فين حاطه بالضبط المهم هنايا دوكيمون رانستال سانتوس وكنديرو اوكي من بعد خصنا نروديماريو البيسي باش البيسي يقرا لنا السي دي كنديرو ريبوت يونس وي واحد المعلومه، هبطتي بالسوري لتحت في الباج اللي طالع لك ديال فيم وير، غيطلعوا لك بزاف ديال لي بيريفيريك، راه من بيناتهم السي دي، كدير بوطون دروا كدير كونيكتي. بلاتي نشوف وقيله هاد وياك ولا ما تحتاج ترو ديماري الماشين. وي بصح كدير كونيكتي وي صافي فهمت علاش دونك ديريكتومون فاش كنمونطيو السي دي باقي ما مونطيناش دابا عاد دخلنا البريفيريك نتاع السي دي كطلع لنا هاد ليكون هنايا في البيرو من بعد شنو كنديرو سوبر يوزر واحد من بعد شنو كنديرو خاصنا نكريو داك لو شومان اللي قالنا في الكيستيون قبل خاصنا نكريو هاد الشومان فين هو mnt/mnt/ldvd خاصنا نكريو باش ملي نبغيو نديرو المونتاج يلقى هاد الشومان ديريكت الا ما كريناش هاد الشومان ما يلقى ما فاش غنديرو المونتاج يقول لك ما كاينش داك الشومان يعني كنجيو هنا غنديرو mkdir /mnt/ldvd اونطري هنا نكونو كريينه دابا غنديرو مونت موان تي ايزو 9660 تيري ديف سلاش سي دي روم اللي هذا هو الشومان فين كيكون عندنا الليكتور ديال السي دي فين كيتقرا في الاول والبوين اللي غنديروا ليها المونتاج اللي هي mnt/ldvd غنديروا اونطري دابا نورمالمون غادي يكون المونتاج Bienvenue dans ce tutoriel. Aujourd'hui, je vous propose de découvrir ensemble le framework Laravel. ما عرفتش واش عندنا شي بروبليم في هاد الكوموند يونس وي درتي المود
ايزو دي سلاش هاد الكوموند صحيحه ياك فيريفيتوها صحيحه لا خاصك تخرج يا يونس. علاش كدير تدخل الاي دي في دي عاد كدير مونتاج؟ خاصك تخرج إلا درت نو راه درتو قبل انت دابا داخل الدوسي وعاطي الشومه ديال الدوسي فين كاين. والكرا درتو قبل درتو قبل ودخلت بغيت نشوف واش تمونطا وي الا بغيتي تشوف دير فلاش باكيج دخل باكيج دي باكيج سي دي في الدوسي اصلا اللي درتي فيه المونطاج راه ما طلعاش دير سي دي باكيج الا ما طلعش راه ما درتش المونطاج خصك ترجع دير سي دي سلاش هوم سلاش السميه ديال الاتيليزاتور عندك وتعاود المونطاج. Younes, tu affiches la commande du montage? Tu affiches la commande du montage. Younes. هيا مسيو Slash CD-ROM. Les ISO, est-ce qu'il est attaché avec. Est-ce qu'il est attaché, la machine virtuelle? وي ISO, fichier ISO. Vérifiez. دون لا ماشين فيرتويال ها هو طالع في البيرو سيل طالع تما d'accord مزيان. Donc mount moins T ISO 9000 moins T ISO 9660. D'accord, slash dev slash CD-ROM, MNT LDVD. Validé. On va voir s'il y a un message d'erreur qui sera affiché. Tu valides? وي كيعطيني Donc, ريد c'est دي في bon. دي Normalement, c'est bon. No medium, found in dev 0 S0 S0. Mounting read only. Il n'y a pas d'ISO. Tu mets ls slash mnt slash ldvd. Vas-y, ls. ما كاين والو Donc, je vois rien à l'écran. ls slash dev slash mnt slash ldvd. Entrée. Vas-y, vérifie ISO. Vérifier ISO. نعاود نكري واحد ان نوفو شوما مقادير سلاش MNT سلاش نسميو دي في دي Tu mets ls. Vas-y, tu mets ls. Attends. استنى يونس استنى. وي مسيو ls slash dev slash ls slash dev. سلاش ديف Donc ls slash dev. Il y a un ندير décalage, je اونطري pense, au niveau de l'affichage. Je pense, je sais pas. ls espace slash dev. واش كاين ان روتار في لافيشاج ولا Oui. Il y a un retard dans l'affichage. Il y a un petit décalage entre le. Mais tu valides? D'accord, tu cherches CD-ROM, est-ce qu'il existe CD-ROM? سي دي روم وي Oui, وي SR. وي Tu vois SR? Le SR. Est-ce qu'il y a le SR? SR? Il y a Oui. combien de SR? Combien? 3 SR. ماشي SR. Il est où? SR 0 SR 1 SR 2 non Il est où? Montrez-moi. D'accord, vas-y. Donc tu changes, voilà, tu mets slash dev au montage, oui tu mets SR1, donc ça marche pas avec SR0, tu mets SR1. D'accord? Essayez ça. Monte moins T, ISO 9600. Vas-y, au lieu de CD-ROM, tu mets SR1. SR1 Parce que tu as utilisé CD-ROM c'est SS0, ça marche pas. On va vérifier SR1. Est-ce que c'est le bon? non Entrée. Est-ce qu'il a accepté le montage? non même problème Not found. D'accord. Tu mets SR2? عاود ديكونيكتي oui maintenant c'est bien monsieur
C'est bon? Oui, c'est bon. Donc, c'était SR2 pour vous. Ah, vous faites très attention. Donc, c'est un problème au niveau des CD-ROM. Donc, avant de faire le montage, vous mettez ls/dev. Si vous utilisez CD-ROM, ça marche. Donc, c'est très bien. Si ça ne marche pas, vous vérifiez les autres SR. D'accord? Je ne sais pas qu'est-ce que vous avez changé dans la machine, mais je ne sais pas. Vas-y, tu fais maintenant CDMNT. d'accord. Maintenant, LS. c'est bien. D'accord, c'est bon. Continue. Maintenant, نكونوا سالينا البوان دو مونتاج، نكونوا كرينا المونتاج في هذا الشومان MNT/LDVD. دابا ندوزو لا configuration ديال NFS pour partage le dossier game FIFA avec le post client. اللي فاهم مزيان NFS حيت انا باقي عندي فيه بروبليم في هاد لي دو كيسيون ما فهمتهمش مزيان. المهم اللي باقي فاهم ال NFS مزيان يعاوني. غنكريو داك الشوما هو الاول هذا جيم فيفا. اول حاجه تكري دوك لي دوسي اللي عندك. غنجيو هنايا غنديرو CD CD/home. Donc, Younes, tu peux Oui. attendre un petit peu, 2 minutes. Donc, NFS, à quoi sert NFS? NFS, c'est un service qui permet de partager les dossiers, les répertoires. Oui, monsieur. D'accord? Vous avez une machine. Donc, vous êtes, c'est pas par exemple, vous êtes un informaticien dans une entreprise. Vous utilisez la machine Linux comme système d'exploitation. Vous travaillez sur un dossier. Par exemple, l'exemple maintenant, /game/FIFA. Par exemple, vous travaillez dans ce dossier-là pendant 1 mois, 2 mois. D'accord? Aujourd'hui, votre directeur ou un collègue, il vous a demandé de lui donner l'accès à ce dossier-là, sans le copier. C'est-à-dire, mais il y a une clé USB, après il va le prendre. Non. Il veut accéder à ce répertoire, à votre répertoire à distance. C'est la fonction de partage. Tout simplement. D'accord? Donc, /game/FIFA, c'est votre répertoire que vous utilisez. On veut le partager en utilisant le service NFS. Tout simplement. On a dit qu'il y a deux services de partage. NFS, c'est le service le plus simple, compatible avec Linux. D'accord? Il y a un autre service qui s'appelle Samba. D'accord? Qui est compatible avec Windows. Nous, on va commencer avec bien sûr NFS qui est très très simple. D'accord? L'idée elle est très simple. Quelqu'un peut nous rappeler comment on va faire pour faire le partage? Monsieur? Oui. أول حاجة نكريو هذوك لي دوسي اللي عندنا. Les dossiers, donc d'abord le TP, oui, on va les créer. Mais la réalité, ils doivent être déjà stockés, déjà créés, d'accord? Oui. Pour nous, on va les créer, très bien. من بعد ندخلوا الشوما VE/OTC/export. Mais avant, il faut vérifier est-ce que NFS qu'il est installé. Il faut vérifier ça, d'accord? NFS واش مانستال. C'est ça. S'il est déjà installé, c'est bon. S'il n'est pas installé, vous allez utiliser le package qui s'appelle NFS-utils. Donc, CentOS, la nouvelle version de CentOS, NFS, elle est déjà installée. Donc, vous n'allez pas rencontrer le problème. Entre parenthèses, s'il vous plaît, côté service, essayez de prendre l'habitude, toujours vérifier. Est-ce que le package, est-ce qu'il est déjà installé? D'accord? Ne commencez jamais par une installation. Vérifiez est-ce qu'il est déjà installé. Et parfois, le fichier, le service, il est installé. D'accord? Vous allez le réinstaller à nouveau. Peut-être qu'il va écraser quelques fichiers. D'accord? Donc, vérifiez est-ce qu'il est installé. Oui. Dans ce cas, continuez, Cheikh. من بعد نفيريفيو واش لي باكيج كاين، من بعد نشوفوا ندخلوا للشوما VE/OTC/export وندخلوا الشوما ديال الفيشي اللي حنا باغيين نبارطاجيو لادريس. C'est le répertoire, c'est pas le fichier, c'est le répertoire. الريبيرتوار ندخلوا الشوما ديالو وندخلوا لادريس IP ديال لا ماشين كليون. Donc c'est bon. Donc on prend le fichier de configuration de NFS. Donc, il se trouve dans c'est le fichier exports. Il se trouve dans ETC/exports. Vous allez éditer ce fichier-là.
Vous allez ajouter le chemin, d'accord? Par exemple, je veux partager ce répertoire-là, /et /games/FIFA, d'accord, avec une machine. Je prends l'adresse IP de la machine cliente. Je mets l'adresse IP de la machine cliente, entre parenthèses, le droit. Est-ce que c'est juste la lecture, donc RO, ou bien sûr l'écriture, RW, au travail. Donc si j'ai plusieurs clients, quel est le séparateur qu'on va utiliser entre les clients? C'est le virgule. Premier client, entre parenthèses, le droit, virgule, le deuxième client, entre parenthèses, son droit, ainsi de suite. Si on a plusieurs clients. Au travail, vas-y, continue. داكور مسيو واحد البوان قبل بالنسبه للمونتاج علاش ما خدماش لنا الكوموند الاولى اللي درنا dev/cd-rom وخدمنا ب sr2 وما صدقاتش لنا حتى sr1 حيت ديجا في لينكس مدخل جوج نتاع لي ماشين مدخل جوج نتاع لي سي دي ديجا هذا غيكون داخل عندنا في قراته الماشين هو الاول وديجا هذا يكون قراته الماشين هو الثاني قرا هذا الفي ام ار هو الثاني داكشي علاش هذا الثالث فاش دخل اوتوماتيكمون تحطنا في اس ار 2 مي اللي دار العمليه المره الاولى كتب غير dev/cd-rom راه غادي يخدم ليه. ندوزو دابا لان اف اس غنكريو ريبرتوار هو الاول /m/game/fifa /game/fifa مقادير دير تيري بي يا يونس فين دير تيري بي باش تكريم بجوج في فهمتي مقادير تيري بي داكور ودابا غنديرو نفيريفيو بالار بي ام موان كيو اي اسباس ان اف اس تيري يوتي je pense que déjà installé. Maintenant, on va vérifier le répertoire ETC export. Quelle est la commande pour vérifier le répertoire? شنو باش بغيتي تفيريفي غنفيريفيو دابا الريبرتوار واش مكريي ولا شنو؟ جو بونس كو مكري فاش فيريفينا بالموان كي كريو عندك دابا غادي تشوف الباكيج ديال ان اف اس واش مانستالي. وي جو بونس كو ديجا مانستالي راه درت الكوموند ار بي ام موان كيو اي موان ان اف اس يو تي. Le fichier s'appelle exports à la fin S. Vas-y, essaye de l'éditer. Le package il est déjà installé, c'est bon. Donc lorsque vous mettez, donc vous avez mis QU, donc attaque maintenant il est déjà installé, d'accord? C'est bon. Maintenant tu édites le fichier /etc/exports S à la fin. Laisse céder, laisse. Pourquoi? Non, monsieur. Tu édites directement le fichier. D'accord, monsieur. دابا غادي تحط الشومات ديال الدوسي اللي انت كرييتي /home/server/ شنو هو الدوسي الاخر games /FIFA enregistrer le fichier ياك لا مازال مازال خاصك تزيد لادريس اي بي ديال لا ماشين كليو
في نفس لا، لالين في نفس لالين قدامي دير اسباس ولا لادريس اي بي. نحطوا لادريس اي بي ديريكتومون وي. نتاع الكليون 192.168.1.3. من بعد غدير هذيك قوسين وغتعطيه يا اما ار دبليو ولا ار او، يعني لوطوريزاسيون واش ريد اونلي ولا كتعطي لو دغوا كامل. واش بين لادريس و لا، بارونتيز غنديروها ليسباس. كتعطيها بين في ديك وسط اون بارونتيز كتعطي هذوك سميتو. ار دبليو. لا، حيد ليسباس ما بين لادريس وهذا. داكور. صافي دابا مزيان. صافي وكترو ديماري لو سيرفيس ان اف اس. سجل فيشي وروديمار السيرفيس. تيغي غنديرو ان اف اس يو تي ياك. لا ديرها ان اف اس لا داك سيرفيس ان اف اس ريستارت. سيرفيس ان اف اس ريستارت ان اف اس. عندك خطا تما يونس، حيد هذيك ان اف اس اي تي و داكور صافي هو ريستارت. راه كاين واحد الروطاره خالده بلاش. دابا غتمشي لهذا غتمشي لا ماشين كليو. دابا غنمشي لا ماشين كليون. غنعاودو نفس نفيريفيو لا غادي تفيريفي واش البارطاج كاين. غدير شاو ماوت تيري او والادريس اي بي ديال السيرفر. مونت تيري او حيد حيد اسباس بين الموت. لا، حيد اسباس ما بين شاو وماونت. وي حيدتها وقيلا ماجيسكول. لا باش نشوف مازال طالع اسباس ما بين شاو وماونت. واش كاين الروطار ولا اتون اون سكوند سي فو بلي. ماجيسكيل. دير ماجيسكيل دير ماجيسكيل. وي خالد دابا مزيان. ماجيسكيل لا دير ماجيسكيل ما كاين ماجيسكول. ما تيطلعش عندي داكشي. دابا مزيان. نو لا ماشي لا ماشي ماجيسكيل ميني سكيل. دونك تاع داك المشكل راه في الشومه ديال اللي كاين في السيرفور هو اللي فيه شي غلط. هاد الكوموند هادي راه غير باش طافيشي لي دوسي بارطاج. هنا كتشوف غير الدوسي بارطاج واش طالع. عندك مشكل هنا. ولا فيريفي لادريس اللي انت عاطينها واش هي اللي معطيه السيرفور ثاني هذا. 360 واحد جوج. الادريس ديال السيرفر هي واحد جوج ونتاع الكليون واحد 3. Donc c'est quoi le problème? رجع لهذا للسيرفر وشوف شوف الاكسبورت في شي اكسبورت اش من الادريس اللي عطيتو الشومه. عطيتو 1.3. صحيح هي هذيك ديال الكليو. الفيشي سلاش جيم سلاش فيفا. صحيح. Oui, Younes. Est-ce qu'il y a un problème? وي مسيو ما
Le service, est-ce qu'il est redémarré? Donc, vous êtes où maintenant? Vous êtes dans quelle machine? Dans le serveur, tu redémarres le serveur. Tu redémarres le service NFS. Service NFS. Service NFS restart. C'est tout. Entrée. D'accord, c'est bon. Donc maintenant, tu passes à la machine cliente. D'accord. Le ping, ça marche. Tu mets ipconfig, ifconfig, ENS33. Ifconfig, ENS33. Donc il a 1.3. Très bien. Donc tu fais maintenant le montage. Tu vas créer un répertoire d'abord. Tu vas créer un répertoire. Oui, MKDIR. Montage NFS. Comment créer un point de montage, monsieur? MKDIR. Tu crées un répertoire. MKDIR. MKDIR. /MNT. /MNT. Tu mets par exemple partage. Tu l'appelles partage. Partage. D'accord, c'est bon. Maintenant, tu utilises la commande mount. C'est bon? Oui? monsieur كتسمعني. D'accord, c'est bon. تسمعوك دابا. Vas-y. Mount moins T. NFS, le type NFS. Donc vous avez la commande, tout le monde. Moins T NFS. Donc la destination, c'est quoi? Là où il y a le répertoire, c'est l'adresse IP du serveur. Espace, l'adresse IP du serveur 192.168.1.2. 1.2. 2 points slash. 2 points slash, le chemin que vous avez mis, slash home, slash serveur, slash games, slash. Donc le chemin que vous avez mis dans exports. Slash games, slash FIFA. MNT, slash partage. Donc, lorsqu'il est bloqué comme ça, d'accord, le problème, il est où? Oui. Il est où le problème? C'est le dossier partagé, non? Non. Le pare-feu, tu passes au serveur, tu désactives le pare-feu. Au niveau du serveur, d'accord, tu arrêtes le pare-feu. Au niveau du serveur, tu arrêtes le pare-feu. redémarrer le serveur. Vous avez redémarré, je pense. Oui, monsieur. Système CTL, stop, firewall d.service. D'accord, vas-y. Vérifie maintenant le client. Là, vérifie, tu passes le client, voilà. Tu vois? Oui, monsieur. FIFA filed. Donc, attends. Mounting, NFS, etc. Reason given by server, no such file or directory. Est-ce que le nom, est-ce qu'il est exact? Home server, games, FIFA. Games avec S? Oui, monsieur. Sur serveur ou serveur? Serveur. نقدروا نعاودوا نفيريفيو. /home, vas-y. La commande normalement elle est correcte, d'accord? Vérifiez juste le mot serveur. Est-ce que c'est serveur ou serveur? Serveur. Donc tu mets
Tu mets export. Entrée. Donc serveur slash home slash FIFA. D'accord, tu fermes ça, tu fermes ce fichier-là. C'est bon, tu le fermes. Vas-y. Tu mets PWD. PWD. serveur. Oui, oui, au niveau des serveurs. PWD pour voir quel est le répertoire en cours. Non, non. slash home slash server. Slash home slash server. Doucement الله يرضي عليك. أنا عارفين فين كاين أنت دابا. انا سيغ ماشين سيرفور D'accord. ما فين كاين هو دير سيرفور. ls, tu mets ls. ls. Est-ce qu'il affiche games? Non, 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 monsieur. Donc tu n'as pas créé le répertoire games. Je pense créer là, monsieur. Fin sorti games. MKD. Tu veux partager quelque chose qui n'a pas été créé. Soit vous avez une erreur au niveau du chemin. D'accord? كنت درت ان كوموند مسيو MKD -p games FIFA /games/FIFA /games. درتي في هوم وقيلا يونس. D'accord, ماشي مشكل. oui. C'est pas un problème, ماشي مشكل. رجع. Tu retournes. Vas-y. Vous faites très attention avec les chemins, s'il vous plaît. Donc, tu vas créer, donc à l'intérieur, là où vous êtes, dans le répertoire en cours, /home/server, mkdir, tu mets -p, vas-y. Tu mets -p, non, tu mets /slash. Si tu mets slash, donc qu'est-ce qui se passe ici? ما تفاليديش. monsieur. ملي درتي هكاك -p/game/FIFA, il va créer games directement dans route, dans slash. Le chemin absolu. حيد slash الاولى ديال games. C'est bon, maintenant c'est le répertoire en cours. Tu mets point/slash pour comprendre le chemin relatif. Maintenant tu mets ls. Maintenant مسيو كون داروا واحد القضيه هي الاولى كون حيد البارطاج ديال ليكرون وعاود دار باش حيد له الروطار. واخا يلا ديرها ديزاكتيفي البارطاج وعاود ادخل. Je pense qu'il y a un problème de la connexion. Oui. Alors tu partages, c'est bon. Oui. Donc, vous faites très attention avec les chemins. Oui, donc, monsieur, vous avez partagé, vous voulez que le répertoire /home/server/games/FIFA. Donc, il faut créer games FIFA à l'intérieur du serveur qui est home. Donc, si vous mettez slash, c'est le chemin absolu. C'est-à-dire à partir de route, à partir de la racine. D'accord? Maintenant, le répertoire a été créé. C'est bon? Maintenant, tu vas créer un petit fichier. Donc, tu mets touch, touche, tu écris la commande touche, T-O-U-C-H. Oui, monsieur. Le client, serveur. Serveur, oui. Oui, tu mets touch, O-U, d'accord? Tu mets games. /FIFA. Parce que je suis dans le répertoire en cours. Donc, avec /home/server, je ne vais pas le mettre. Ah oui. Il y a un décalage. /FIFA, /FIFA/, oui, monsieur. Tu mets file 1, par exemple. Le fichier 1, ou les choses بحال هكا. Ça fait valider. File 1. Point texte. Vous savez pourquoi? Parce qu'on va le voir au niveau de le client. D'accord? Ah oui, monsieur. Est-ce que file 1, on est dans le bon répertoire? C'est bon. Tu passes maintenant au niveau de le client. نعاود la commande -tnfs. Non, vous êtes où maintenant? D'accord, oui. La même commande, tu refais la même commande. بلا ما تعاود تكتبها.
حيت ما طلعتش ليا في الهيستوريك اصلا. D'accord. Maintenant c'est bien monsieur. C'est bon. Tu mets ls maintenant partage, slash mnt, slash partage. ls mnt, slash mnt, slash partage. Oui monsieur, je trouve le fichier file 1. D'accord, c'est bon. Maintenant, s'il vous plaît, donc pour que tout le monde comprenne, on va refaire l'opération. Vous allez créer un répertoire qui s'appelle, donc au niveau de la racine, d'accord, un répertoire slash tr. Au niveau de la racine, je veux partager le répertoire slash tr qui se trouve dans le serveur. Et à la base. Touche. Non, Slash, le répertoire. mkdir, slash, mkdir, slash tr. Touch, il permet de créer un fichier vide. mkdir, slash tr. Je veux partager ce répertoire avec la machine 192.168.1.3. Vous faites la même procédure. Vous ajoutez une deuxième ligne en bas, tout simplement. Ne modifiez pas ce fichier-là. Non, خلي هذاك خليه. يونس. Oui monsieur. خليه الآخر. هذاك déjà c'est un partage. خرج. Sans enregistrer. Tu mets échappe, tu l'enregistres. Vas-y. عاود éditer le fichier. Slash tri. Donc laisse-moi te supprimer هذاك. Dire entrée, tu continues une deuxième, tu ajoutes une deuxième ligne. D'accord? Oui monsieur, d'accord. Donc c'est un partage, c'est un nouveau partage. Un nouveau partage, c'est une nouvelle ligne. D'accord, كلشي بان لي الفيشي شنو كتبت؟ وي كيبان. داكور. مونت. نكريو واحد الفيشي اخر نسميوه mkdir سلاش mnt سلاش نسميوه 2000 ونمونطيو سير داك الفيشي سلاش tri access denied.
مسيو كيعطينا ان بروبليم اكسس دينايتد فاش كنبغيو نديرو المونتاج. رجع السيرفر يونس شوفوا وي دخل فيه شي اكسبورت. tu as déjà créé le répertoire. وي سلاش تي اخ اي ديجا كريتو. ندخل ليه نشوف. نقدروا نفيريفيو نديرو ls cd سلاش تي اخ اي ls غنلقاو فيه واحد الفيشي هو كريتو تي اخ اي 2021. شنو البروبليم؟ سي كوا لو بروبليم؟ Le montage. Oui, Le monsieur. montage. Vas-y, tu passes au client, montrez-moi le montage, l'erreur. Access denied by server. Vas-y, on va vérifier ça. Vas-y. Tu as redémarré le service? Non, monsieur. Il faut redémarrer le service. Chaque fois que vous modifiez un fichier de configuration, d'accord, il faut redémarrer le service. Une règle générale de télécom. D'accord, monsieur. Maintenant, c'est bien. ls slash mt slash. D'accord, le fichier, il est là, monsieur. Donc, je répète, chaque fois, vous avez changé les fichiers de configuration, il faut les redémarrer le service. Donc, j'ai configuré l'NFS partage dans ce dossier. J'ai configuré le PC client en tant que client NFS. J'ai utilisé le chemin point de montage. J'ai utilisé partage dans ce TP. D'accord. Younes, oui, monsieur. On dirait une petite pause, d'accord, de 15 minutes, d'accord, 10-15 minutes. C'est bon? D'accord, 16h05, on va continuer l'art télécom. Pour le chigim à 16h05 minutes. Yalla, dire une petite pause, on va continuer. Yalla, d'accord, monsieur. Donc, Younes, je vais arrêter l'enregistrement. Morad.
Younes Mourad, vous devez arrêter l'enregistrement. Mais vous démarrez l'enregistrement après. D'accord, monsieur.